الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام. شكر لله له الفاتحة. رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعالى والتعليم وتذكر وتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العباد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار على نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر العظيم الجاهي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد حبيبك المحبوب ومحبه كما يرضيك ويرضيه وحبيبنا إليه وزدنا محبة فيه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة وعليه السلام صلاة تلوم وتهدي إليه ما مر الليالي وطول الدوام. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله قد ضاقت حيلتي أدركني وأدركنا يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat. Moga-moga perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini merupakan malam yang kedua daripada bulan Zulhijjah. Ya, kemarin hari Isnin begitu masuk waktu maghrib, kita telah pun masuk pada malam pertama daripada bulan Zulhijjah. Dan hari ini hari Selasa, malam yang kedua ataupun malam kedua, ya, Senin malam Selasa, malam yang kedua daripada bulan Zulhijjah. Besok 2 Zulhijjah. Hakata, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita dengan berkat bulan Zulhijjah. Dan moga-moga Allah taala mengabulkan semua hajat-hajat kita dengan berkat bulan Zulhijjah. Amin. Dan Allah menerima semua amal ibadah kita dengan berkat Zulhijjah. Dan moga-moga umat Islam yang berada di tanah suci, yang dalam perjalanan menuju ke tanah suci, moga-moga Allah Subhanahu wa taala selamatkan perjalanan mereka. Dan
dikurniakan mereka ketabahan, kesabaran, kesihatan, dan dikurniakan mereka ibadah haji yang mabrur insya-Allah, dan kembali ke tanah air kampung halaman masing-masing dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, kita akan sambung pembacaan kitab Riyadhus Shalihin. Kitab Riyadhus Shalihin. Kita sampailah kepada hadis yang ke-25 daripada bab yang memperjelaskan tentang fadilat fadilat hidup dalam keadaan dalam keadaan serba-serbi, cukup, tidak perlu untuk berlebih-lebihan. Sampailah kita kepada hadis yang ke-25 dalam bab ini, dan juga merupakan hadis yang ke-524. Hadis yang ke-24 dalam bab ini, ya, dan hadis yang merupakan 512 dalam kitab Riyadhus Shalihin insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu layaliyan mutatabi'atan tawiyan wa ahluhu la yajiduna 'asha'. Wa kana aktsara khubzihim khubz asy-sya'ir, rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah Taala meridai kepada Ibnu Abbas, yaitu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sepupu Nabi dan juga ayahnya adalah pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yabitul layaliya al-mutatabi'ata tawiyah. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam bermalam yang berturut-turut itu bermalam dalam keadaan terlipat. Tawiyan artinya terlipat. Bagaimana maksud terlipat? Yaitu terlipat terlipat perutnya kerana lapar. Wa ahluhu la yajiduna 'asha'an, sedangkan keluarganya tidak mendapati sesuatu untuk makan. Wa kana aktsara khubzihim khubz asy-sya'ir, dan adapun juga sebahagian banyak roti yang dimakannya adalah roti terbuat daripada gandum, daripada sya'ir. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi rahimahullah taala. Maksudnya hadis ini bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu tidur ataupun berarti kalau bermalam, yabitu, dalam hadis dijelaskan yabitu berarti Nabi umanah ataupun Nabi tidur, ya, di rumah beberapa malam dalam keadaan perutnya itu terlipat. Maksud perut terlipat, diikat perutnya. Ya, ada ulama jelaskan ikatnya waktu duduk ataupun ikatnya waktu baring. Yang walhasil perutnya diikat agar supaya perutnya itu tidak terasa terlalu lapar saja. Dan adapun orang yang berada di dalam rumah, ahli keluarganya, la yajiduna 'asha'an, tidak dapat asya. Apa asya? Dalam bahasa Arab, asya itu artinya dinner, makan malam. Asya artinya dinner. Ya, kalau isya itu waktu solat isya. Ya, asya. Ya, kalau breakfast apa? Breakfast futur, dalam bahasa Arab futur. Ya, kalau lunch, makan tengah hari, ghada. Itu dalam bahasa Arab, ghadaan, futur, ghada, asya. Ini dia 3 kali makan. Ya, tidak ada barang makan, ya, di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan adapun kebanyakan barang makan yang ada di rumah Nabi adalah khubzun, adalah roti, min khubz asy-sya'ir, daripada tepung gandum, yang dikisar kasar oleh jemaah sekalian. Ya,
Kalau sekarang ni mungkin khubz syair ni roti syair ni mungkin kita boleh artikan macam roti wholemeal. Tapi syair di sini roti wholemeal tu lembut masih. Ya, lembut, cuma warnanya saja warna agak warna gelap, coklat. Tapi roti syair yang dijelaskan di sini, rotinya adalah roti daripada tepung gandum yang kasar dan keras rotinya. Ya, yang keras rotinya. Waktu dimakan panas-panas, kalau dibiarkan sejuk, maka rotinya keras. Maka di rumah Nabi ada itu saja. Ibarat kalau di rumah kita ada roti saja. Roti macam mana? Roti dah. Tapi tak ada lauk pauk ke. Ya, mungkin kalau kita sarapan pagi ada tahu peanut butter ke, jam ke, kaya ke apa, tak ada. Kalau kita makan roti mungkin ada kuahnya yang kita yang kita dip in, yang kita cicah ya. Mungkin ada lauk dal ke, lauk kari ke, asam pedas ke apa ke, Allahu a'lam. Ya, tapi Nabi SAW tak ada. Roti saja yang ada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya. Begitulah keadaan hidup Nabi SAW dengan ahli keluarga. Maka kita kalau zaman sekarang di rumah kita ada roti dan lebih dari roti, banyak-banyak syukur kepada Allah Ta'ala. Banyak-banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ada roti wholemeal, ada roti roti Gardenia, roti Sunshine, roti yang makan satu orang makan sekali roti Prancis. Sudah alhamdulillah pada jemaah sekalian. Ada butter, alhamdulillah. Syukur pada Allah. Ya. Minta maaf pada jemaah sekalian. Zaman sekarang banyak orang tak bersyukur kepada Allah Taala. Ada rezeki pun masih lagi macam-macam minta maaf lah, macam-macam komplain kepada jemaah sekalian. Sedangkan Nabi SAW dijelaskan sini. Tak dijelaskan ke sini. Nabi ada lauk dal ke, lauk kima ke, lauk asam pedas ke, dalca ke, tak ada pun semua ini. Roti saja ada. Allahu Akbar. Ya, itu pun jarang ada pada makan. Kalau ada memang roti syair saja, roti keras saja yang ada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inilah makanan orang dulu. Ya, guru-guru kami di Hadramaut pun makan ini. Dulu Al-Fakir waktu kita di Hadramaut pun susah, tak ada makan. Kita makan roti ni juga, roti syair. Ya, dah sejuk. Ya, kita terpaksa cicah dengan air. Kadang-kadang tak dapat air panas, dapat air sejuk, cicah dengan air sejuk. Allahu Akbar. Wa'an Fadalah Ibn Ubaid, Wa'an Fadalah Ibn Ubaid radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla bin nas yakhiru rijalun min qamatihim fi as-salati min al-khasasa wa hum ashabu suffah hatta yaqul al-arab haula'i majanin. فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف إليهم فقال لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لأحببتم أن تزدادوا فاضة وحاجة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. الخصاصة الفاقة والجوع الشديد. Dari Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apabila bersembahyang dengan para manusia, ya berarti sembahyang dengan orang, maka ada beberapa orang lelaki yang jatuh tersungkur. Yakhirru rijalun min qamatihim lis-salah. Jatuh terselupur dari dirinya mereka itu ketika dalam solat. Berarti apa? Ya, ada pun Nabi SAW bila dia solat, ada orang jatuh waktu solat itu dalam keadaan berdiri, jatuh di dalam apa? Di dalam solatnya. Ada yang jelaskan cara jatuhnya, kalau di sini dikatakan jatuh tersungkur. Ya,
jatuh tersungkur. Disebabkan kerana apa? Disebabkan minal khasasah wa hum ashabus suffah. Disebabkan kerana kefakiran yang sangat, yang ini kerana sangat kelaparan sehingga tak kuat berdiri. Allahu akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kita cukup sihat untuk badan kita. Ya, macam-macam kita makan, akhirnya kita sihat. Vitamin cukup, protein cukup, mineral cukup. Ya, kadang-kadang solat kita, ya, bagaimana? Solat kita pun ada yang tak betul. Solat kita pun kadang-kadang cepat-cepat, tumaninah pun tak ada. Solat pun kadang-kadang, ya, apa? Di dalam hukum fikih dijelaskan solat itu apa? Af'alun wa aqwalun muftatihatun bil takbir wa mukhtatimatun bil taslim ghaliban. Ya, percakapan dan perbuatan dimula dengan takbiratul ihram, Allahu akbar, itu takbiratul ihram. Ya, percakapan dan perbuatan dimula dengan takbiratul ihram dan wa mukhtatimatun bil taslim ghaliban, dan ditutup dengan beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi ghaliban, seperti biasa. Berarti ada solat yang tidak seperti biasa. Bagaimana solat yang biasa? Solat yang biasa berarti apa? Ada ruku', ada i'tidal, ada sujud, ada julus baina sajdatain, ada tasyahud awal, ada tasyahud akhir. Itu dia. Berarti kalau solat yang luar biasa, satu solat yang luar biasa bagaimana? Orang itu dia tak boleh sujud, dia tak boleh rukuk, dia tak boleh duduk tahiyat awal, tahiyat akhir sebab dia sakit, jadi dia perlu duduk di kursi, ataupun dia solat dalam keadaan baring. Ada lagi satu solat yang ghaliban, tidak apa nama? Solat yang tidak seperti biasa. Bagaimana solat yang tidak seperti biasa? Tidak ada rukuk, tidak ada i'tidal, tidak ada sujud, tidak ada duduk di antara dua sujud, tidak ada tahiyat awal, tidak ada tahiyat akhir. Dia 4 takbir saja. Solat jenazah. Ya, solat jenazah. Ya, solat jenazah. Dan bila kita sebut solat, boleh dibahas bab solat ini panjang lebar pada jemaah sekalian. Apa dia? Solat ini perlu sesuai dengan syarat, dengan rukun. Takbiratul ihram kena betul, baca Fatihah kena betul. Mana yang dipanjangkan perlu dipanjangkan, mana yang perlu dipendekkan dipendekkan, mana perlu untuk ditasydid, sabdukan perlu disabdukan, mana yang perlu dimatikan dimatikan, mana yang perlu dihidupkan kembali perlu dihidupkan. Hidupnya dengan kuat, hidupnya dengan pelan. Apa maksudnya? Kalau kita membaca surah ada qalqalah, orang Muhammadun disebut qalqalah, ada qalqalah kubra, ada qalqalah sughra. Qalqalah kubra, qalqalah yang besar. Apabila huruf qalqalah itu mati di hujung ayat, qul huwallahu ahad, mesti ada ajak. Mesti ada. Kalau qalqalah sughra, huruf itu mati di tengah-tengah. Lam yalid wa lam yulad. Beza. Dek pertama dengan dek kedua. Dek pertama berhenti dekat tengah-tengah, dia masih tipis, very soft. Lam yalid wa lam yulad. Dek. Dek yang kedua kena tebal. Kalau kita bahas tentang bab solat panjang lebar pada jemaah yang dirahmati Allah. Ya, apa kalam orang-orang tasawuf memperjelaskan solat itu rabit baina 'abd wa rabb. Solat itu adalah hubungan tali bersambung. Ketika hamba Allah Taala itu Allahu Akbar, berarti dia dalam hadrahnya Allah Taala. Hadratullah, dia dalam keadaan yang dia dengan Allah Taala. Hubungan, communication, connection macam internet itu 4G, 5G. Communication, connection antara hamba Allah dengan yang Maha Pencipta, yaitu Allah Rabbul Alamin. Apa kata Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad di dalam qasidahnya? Wa salli bi qalbin hadirin ghaira ghafil. Dan
kamu kepada Allah dalam keadaan hati yang hadir kepada Allah tanpa lalai. Tanpa lalai. Hati yang hadir kepada Allah Ta'ala itu bagaimana? Bila dia solat bukan hanya nampak tubuh badannya saja yang solat, tetapi hatinya juga solat. Hatinya juga sujud pada Allah Ta'ala. Hatinya juga rukuk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan hanya lidahnya yang bergerak, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hatinya juga bergerak, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini mustawa peringkat orang-orang wali Allah begitu lagi, orang-orang salihin begitu lagi. Dijelaskan bagaimana kita mau tahu solat seorang ini orang salih atau tidak. Kita solat dengan dia sama juga. Dia Allahu Akbar, kita pun Allahu Akbar, tapi Allahu Akbar dia tak sama macam kita. Kita Allahu Akbar macam-macam yang kita ingat. Akhirnya kita lupa yang kita di dalam solat. Tapi kalau mereka Allahu Akbar, kita ikut Allah, kita kena dia punya Allahu Akbar, hilang kita, tak tahu ke mana. Apa begitu dia. Itu tanda orang-orang salihin agak. Ya, dan tak boleh lalai dalam solat. Apa Imam Al-Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Haddad jelaskan demikian. Ghaira ghafil, tanpa hati yang lalai kepada Allah Ta'ala. Bagaimana Allah Ta'ala mensifatkan orang-orang yang lalai? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala memperjelaskan. Ya, ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun. Ulama-ulama tafsir, ulama-ulama qurra, ulama-ulama ahli Al-Quran, ulama-ulama tafsir jelaskan apa? Ayat itu tak boleh putus. Kalau putus, makruh hukumnya. Sebab ceritanya terputus. Tak boleh berhenti. Fawailul lil musallin, jangan berhenti. Diajarkan oleh para ahli ulama, sambung. Fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun. Kalau berhenti, maknanya jadi begini. Fawailul lil musallin, maka rugilah, celakalah, binasalah bagi orang-orang yang solat. Tak masuk akal. Takkan orang solat binasa, orang solat celaka, orang solat porak-poranda. Ya, tak masuk akal. Sebab itu ada beberapa fahaman-fahaman yang tidak betul. Sebab mereka tak mau belajar, mereka tak mau buka kitab, tak mau datang duduk dengan para ahli ulama, duduk di majlis para ahli ulama. Mereka belajar sendiri. Fawailul lil musallin, maka celakalah, rugilah, binasalah bagi orang yang solat. Oh, berarti macam ini tak payah solat lah. Ini salah. Sebab itu kena sambung. Maka celakalah bagi orang-orang yang solat, yang mana di dalam solat mereka itu lalai kepada Allah. Fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun. Sebab itu macam-macam pendapat-pendapat para alim ulama, ya, ada yang memperjelaskan, ya, sebab itu hukum fikih juga mengajarkan kepada kita bila kita nak solat disuruh ambil wudu dengan wudu yang betul. Bila nak solat disuruh gunakan siwak, ya. Bila nak solat diajarkan kita baca doa ini, doa ini, doa ini, doa ini, dan kita perlu faham bila kita berdiri menghadap kiblat, sesungguhnya kita menghadap siapa. Bila kita sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Apa itu Allah Maha Besar? Kalau kita bahas bab solat yang panjang lah, ya, begitulah dia. Tapi dalam hadis ini Nabi SAW lihat para jemaah sekalian, kerana fakirnya mereka, susahnya mereka, tak ada makan, masih lagi apa? Berdiri, mau berdiri, solat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai jatuh solat mereka. Allah. Ya, bukan artinya ada juga orang-orang mengartikan hadis ini. Tengok ni Nabi solat diri panjang ni. Dah. Dalam keterangan-keterangan para ahli ulama, Nabi SAW kalau solat panjang, lama dirinya, sujudnya lama, Nabi solat sendiri. Kalau solat berjemaah, Nabi tak solat panjang-panjang. Nabi akan ambil yang
ringkas-ringkas. Kalaupun Nabi membaca surah-surah yang panjang, Nabi akan baca dengan cepat supaya solatnya berjamaah itu tidak lama sangat. Ini diajarkan. Ya, ini diajarkan. Begitu jugalah para salaf kita, para habaib kita begitu dia. Para guru-guru kita begitulah mereka kalau salat. Tapi kalau solat sendiri, mereka solat lama. Ya. Lebih-lebih lagi seperti solat-solat sunat. Para alim ulama kita, para habaib kita suka solat sendiri. Tak suka solat bukan tak suka solat berjemaah, sebab mereka lama solatnya. Ya. Seperti Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, kalau solat duha itu satu kali solat duha 10 juz Al-Quran. 10 juz Al-Quran. Ya. Kadang-kadang solat isyraq, sunat isyraq dengan solat duhanya itu 10 juz Al-Quran. Masya-Allah. Lama ya. Lama tak? Allahu Akbar. Lama sekali. Ya. Allah. Kita tak mampu nak buat 10 juz. Ya, tak mampu kita pada masa ini. Agak begitu dia. Dan dijelaskan juga dalam hadis ini, siapakah mereka yang tidak kuat berdiri sampai jatuh? Wahum ashabu suffah. Mereka adalah orang-orang ahlu suffah. Ahlu suffah yang pernah saya ceritakan dengan para jemaah sekalian, mereka tergolong daripada golongan orang-orang penduduk Madinah yang fakir, yang miskin. Mereka tergolong daripada golongan, ada sebagian mereka orang-orang muhajirin. Orang-orang muhajirin adalah orang yang hijrah, tinggalkan keluarga mereka, tinggalkan tanah mereka, tinggalkan tempat kelahiran mereka. Mereka berhijrah bersama Nabi SAW ataupun selepas Nabi hijrah. Maka mereka sampai di Madinah tak ada rumah. Mereka duduk di Masjid Nabawi, itu ahli sunnah. Ataupun penduduk Madinah sendiri yang orang-orang susah, tak ada rumah, maka mereka duduk di Masjid Nabawi, yaitu tempat ahli sunnah. Ya, mereka terdiri di antara, di zaman Nabi, di antara 70 sampai 300 orang. Ya, kata begitu dia para jemaah sekalian. Kata yaqul al-Arab, sehingga ada orang-orang Arab ini boleh dikatakan peribahasa pun boleh pada jemaah sekalian. Haulai majanin, orang-orang itu adalah apa? Orang-orang gila. Ya. Orang-orang gila ataupun Arab ini boleh juga ditertikan orang Badui. Orang Badui pada jemaah sekalian. Ya, orang apa dalam bahasa Melayu boleh juga kita bilang orang asli. Ya. Kalau dekat tanah Melayu kita, mungkin kita boleh bilang orang Dayak, aborigin pada jemaah sekalian. Tapi dekat negara Arab ada Dayak lah. Ya, negara Arab orang Badui pada jemaah sekalian. Orang Badui. Masih ada tak orang Badui di negara? Masih ada. Sampai sekarang masih ada orang Badui di negara Arab pada jemaah sekalian. Ya, ada. Saya dulu waktu berada di Hadramaut dulu, apabila kita sampai kepada apa nak cakap macam mungkin sampai kepada standard secondary school. Ya, tuan guru Sayyidil Umar bin Hafid membuat tertib. Ya, ini pelajar-pelajar secondary school mesti keluar berdakwah. Berdakwah macam orang kafir itu, keluar berdakwah. Ada yang kena 3 hari, ada yang kena seminggu, ada yang kena 40 hari, ada yang kena 1 bulan. Jadi saya pernah diantar ke kawasan orang Badui pada jemaah sekalian. Ya, 10 orang, jadi dibagi-bagi. Ya, dibagi-bagi. Tapi mereka orang baik-baik, orang Badui ini baik-baik mereka. Ya, tapi dia tahu pula bila dia tengok kita datang, ya, bukan untuk orang Arab, dia bilang apa? Jauhi apa? Orang Jawa. Sebab dulu tak ada, dia tak tahu Malaysia, Indonesia, Singapura, dia tak tahu Melayu, dia tak tahu. Dia tahu Jawa. Dia bilang jauhi orang, ya, orang Jawa. Ya, jadi kita pun duduk dengan mereka. Orang baik-baik mereka. Ada sebagian daripada mereka kaya, tapi tak nampak kaya. Sebab apa? Dia orang Badui, dia tak tahu dunia. Dia tak tahu dunia. Ya, satu
Satu adatnya mereka. Adatnya orang Badui apa? Mereka jarang mandi. Main terasal dia. Kita kasar dia lagi berjumah. Enggak ada satu Jumaat. Aku boleh berjumah dalam nama harga dah. Mereka tu tak mandi pada Jumaat sekalian. Mandi mereka adalah hari Jumaat. Sebab nak pergi solat Jumaat dan mandi hari Jumaat sunnah. Jadi satu minggu dia tak mandi. Jadi kita keluar berdakwah terikut-ikut pun tak mandi jugalah. Tak mandi juga. Tapi Masya Allah pada jemaah saya bilang kaya kenapa? Sebab kebanyakan mereka pun membawa kambing. Dan kambing itu bukan sikit, banyak. Ribu kadang-kadang kambing ni, Masya Allah. Ribu kadang-kadang kambing ni. Dia jamu kita makan, Masya Allah. Mesti ada kambing. Kol, harga kol. Makan. Ini kepala, makan mama. Kepala kambing. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dan kita berdakwah, ajar mereka. Dia suruh ajar anak-anak dia kaya bertawabak, kaya bersalih dia, macam mana wudu, macam mana solat, ajar mereka. Kadang-kadang anak-anak orang Badui ni nakal-nakal, tak dengan kata. Dia lari sana. Begitulah dia pada jemaah sekalian. Jadi apakah orang Badui ni jelas kenapa? Haula majanin katanya. Mereka ni seperti orang gila. Kemudian apabila Nabi SAW telah selesai, faidah salat Nabi SAW insarafa ilaihim. Apabila Nabi SAW selesai solat, lalu Nabi pun berhadap kepada mereka. Nabi pun jumpa mereka dan berkata, "Lau ta'lamu ma lakum indallahi ta'ala la ahbabtum an tazdadu fadatan wa hajatan." Seandainya engkau semua tahu apa yang disediakan untuk kamu di sisi Allah Ta'ala, niscaya engkau semua akan senang kalau engkau semua bertambah kefakiran dan berhajat dari sekarang ini. Berarti apa? Seandainya engkau tahu keadaan kami yang susah, kami masih beribadah kepada Allah Ta'ala, kami masih menunaikan tanggungjawab kami sebagai hamba Allah kepada Allah, maka engkau akan tahu apa ganjarannya, apa fadilatnya, apa pahalanya. Memang betul pada jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud saya memang betul? Cuba disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang disusun oleh Imam Hujjatul Islam, Abi Hamid bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah taala, memperjelaskan pada jemaah sekalian. Pernah satu ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu itu solat, dan beliau suka solat dalam keadaan lapar. Bila ditanya, "Wahai Amirul Mukminin, kenapa kau solat dalam keadaan lapar? Kenapa kau suka solat dalam keadaan lapar?" Apa kata beliau? Kalau aku lapar, kalau aku solat dalam keadaan lapar, aku dapat merasakan nikmat, lazat, sedap, khusyuknya solat. Kalau aku kenyang, tak dapat rasa. Ini is another level of a person praying to Allah Subhanahu Wa Taala. How about us, especially me? Hungry cannot pray. When you're not hungry, lagi cannot pray. Because you eat many already, cannot pray lah. Alamak, selamat pray. Sama macam kita lapar tak boleh solat. Buktinya, siapa kalau puasa, azan maghrib, cuba makan. Cuba makan. Kadang-kadang bukan makan banyak-banyak, separuh piring saja makan. Nanti perut makan apa adanya. Saya sendiri sampai sekarang pada jemaah sekalian, kalau saya puasa, buka puasa saya tak makan. Apa ada dalam makan pun saya tak makan. Saya akan makan kurma dengan buah-buah, dah cukup. Air sejuk, cold water pun saya tak minum. Saya minum hot water, tea, kopi, cold water pun. Bila saya makan,
selepas solat tarawih. Senang cakap, after solat tarawih, you don't disturb me. Later I eat you. Habis solat tarawih, lalu saya makan. Kata begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Kalau awak nak rasa nikmat makan, cuba makan. Kalau awak puasa, buka puasa, jangan makan banyak-banyak. Ya, makan ala kadarnya sahaja. Saya dah terbiasa makan dengan beberapa biji kurma. Kalau buka puasa pasti saya makan kurma bukan 3 biji, lebih 3 biji. Mungkin 5, mungkin 7 makan kurma. Lepas tu nanti saya makan buah sikit, minum air teh ataupun kopi segelas, khalas, cukup. Tak ada air sejuk ke air apa, air kelapa ke, air sugar cane ke, fruit juice ke, tak ada. Jadi, ya, habis solat tarawih, bismillah, Allahumma barik lana fi ma razaqtana, ya. Waktu buka puasa, Allahumma laka sumtu, habis cara yang mengandung. Baik, seterusnya, wa an Abi Kalimah al-Miqdad bin Ma'di Kalib radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma mala'a adamiyyun wi'a'an sharran min batni bihasbi ibni Adam ukulatun yugimna sulbah. فإن كان لا محالة فثلث لطعامه ما شاء الله وثلث لشرابه وثلث لنفسه سبحان الله اللهم صل وسلم عليه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Dari Abu Kalimah yaitu Miqdad bin Ma'di Kalibah radhiyallahu anhu katanya, sami'tu, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, dia berkata, tidaklah seseorang memenuhi sesuatu wadah yang lebih buruk daripada perutnya. Cukuplah sebenarnya seseorang itu tulang rusuknya. Maka jikalau makan itu harus diisikan, maka sepertiga hendaklah untuk makanannya, dan sepertiga untuk minumannya, dan sepertiga lagi untuk pernafasannya. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi radhiyallahu anhu, hadis ini hasan sahih. Apa artinya para jemaah sekalian? Ajaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kalau makan bukan tak boleh makan, kita kalau minum bukan tak boleh minum. Boleh makan, boleh minum, tapi janganlah terlalu berlebih-lebihan makan dan terlalu berlebih-lebihan minum. Cukup kita aturkan makan dan minum kita. Sekian untuk makan, sekian untuk minum, sekian untuk aku hidup. Dah cukup. Ya, cukup. Seperti penyusun kitab ini, Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kita pernah dengar Imam Nawawi itu mempunyai anak? Tak pernah dengar. Pernah dengar tak Imam Nawawi itu mempunyai isteri? Tak pernah dengar. Sebab Imam Nawawi tidak ada isteri, ya, tidak kahwin, jadi dia tak ada anak. Tapi waktu dia bagaimana? Waktunya dibagi 3. Terus yang pertama untuk Allah, berarti dia ta'amud kepada Allah Ta'ala, beribadah kepada Allah Ta'ala. Terus lagi, sepertiga lagi, untuk apa? Untuk dia mengarang kita. Terus lagi untuk apa? Untuk dia menyebarkan kitab, berdakwah. Ada sebagian waktu hidupnya itu untuk Allah, sebagian waktu hidupnya untuk tulis kitab, sebagian waktu hidupnya untuk membaca kitab, ya, mengajar orang, berdakwah. Kalau begitu juga kita diajarkan oleh Nabi SAW untuk kita makan sekadar cukup, ya sudah. Minum sekadar minum, ya cukup sudah. Kalau katakan contoh sekadar kita minum cukup untuk 1 botol, maka 1 botol lah minum kita. Jangan minum sampai lebih dari 1 botol ataupun lebih dari 1 karton. La ilaha illallah. Ya, begitu dia para jemaah sekalian. Dan bila kita makan, bagaimana? Diajarkan oleh Nabi SAW
makan bagaimana? Jangan makan sendiri. Makan, ajak kawan-kawan makan. Ajak family makan. Ada orang datang, kalau orang nak datang rumah kita, suruh datang waktu makan. Duduk makan dengan tamu, barakah besar. Ya, jangan makan seorang-seorang. Cuba kita perhatikan para jemaah sekalian. Di masjid ini malam 29 Ramadan khatam Al-Quran, solat tarawih sah. Habis itu nanti baca doa panjang baca sampai jam 11 baru makan. Sedap tak makan? Sedap. Kenapa? Sebab satu juga makan ramai-ramai. Ya. Dan lagi sedap lagi apa pasal? Sebab makan itu ada barakah. Sebab sudah baca doa banyak orang dia baca. Doa khatam Al-Quran, doa untuk kedua orang tua, doa akhir bulan Ramadan, kata macam-macam doa baca. Jadi barakah makan tersebut. Jadi kalau nak makan itu sedap, makanlah dengan berdoa. Bagaimana makan dengan berdoa? Begitulah dia. Kami lihat, kita lihat waktu kita di Haramah dulu, bila nak makan para jemaah sekalian, bila kita tengok guru kita nak makan, saya tidak keluar. Kalau nak makan itu masih baca kitab. Ya. Sebelum Habib Umar sampai ke rumahnya, orang sudah ramai datang. Ya. Baik sarapan pagi, makan tengah hari ataupun makan malam. Nanti Habib Umar datang, semua orang bangun. Setelah itu duduk Habib Umar. Duduk nanti ya sudah ada orang baca qasidah, satu dua orang baca qasidah, Habib Umar langsung cari mana orang yang nak baca kitab. Habib Umar nampak, entah digerak. Baca, masih baca kitab. Ya, macam-macam kitab dia baca. Kadang-kadang sampai 3-4 kitab. Ini mau makan ini pada jemaah sekalian. Masih baca kitab. Habis baca kitab, sudah diterangkan oleh Habib Umar, qasidah lagi dia baca dalam kalam salaf. Habis dalam kalam salaf, barulah nanti keluar barang makan. Subhanallah. Ya. Baru barakah makannya. Kata jemaah sekalian. Ya, kata. Jadi kita macam mana? Kakaklah dekat rumah kita boleh baca kitab sama nak dengar anak isteri. Ya, boleh tak jadi masalah? Ya, boleh tak jadi masalah? Ya, saya kadang-kadang praktikkan ini pada jemaah sekalian. Anak-anak saya kalau kumpul, ya, kalau boleh kita sekolah kumpul, nanti bila kita nak makan, saya suruh ambil kitab. Tak apa baca kitab masalah, kitab kecil-kecil. Kitab apa? Kitab doa, nanti doa makan ini, doa masuk toilet ini, doa keluar toilet ini. Saya terang kita sikit. Kadang-kadang baca kitab fikih sikit, ya, rukun solat macam mana, kitab kecil-kecil, tipis. Ya. Habis itu baru makan. Kadang-kadang kita duduk bawah, kadang-kadang kita duduk dekat kursi meja. Jadi dan juga sunnah pada jemaah sekalian. Apa dia? Bila makan, ya, ambil barang makan suap. Orang itu ambil barang makan suap. Saya, ya, nanti saya ambil nasi sikit, saya suap isteri saya. Lepas tu saya bilang isteri saya, ambil ini, suap saya. Nanti saya suap anak-anak saya. Nanti saya bilang, ambil ini, Ali ambil ni, Ali, suap bapa saya. Ahmad ambil sini, Sarah ambil sini. Sunnah itu pada jemaah sekalian. Ya, sunnah. Begitulah dia yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita, ya, hidup kita, ya, makan dan minum kita semua dengan berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allah ya'fu anna wa an walidina. Insyaallah saya jemput semua para jemaah sekalian hari Jumaat ini. Insyaallah saya akan mengadakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Razak ini insyaallah. Habis maghrib kita baca Yasin, kita baca Raqatul Hadad, habis isya kita baca Maulid nanti insyaallah. Jemput sila hadir ya jemaah muslimin dan muslimat, boleh tafadhal. Al-Fatihah. Allah ya'fu anna wa an walidina wa an auladina wa an masyayikhina wa an mu'allimina wa an ahli huquqi alaina wa an jami'il muslimin wa an Allah yarzuqna al-futuh wal qulub wal rusul wa sabah al-jasad wal ruh wa dawat an-nusur wa an Allah yarzuqna al-ilm wal amal wa yarzuqna al-ilm wal amal ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان
ومن يعتادون الرواها والقراءة في هذا المسجد آل عبد الرزاق، على من نوى أسلافنا الصالح، على من نوى المتقدمين في هذا المسجد، على من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب، على من نوى صاحب المؤلف الكتاب الإمام النووي رحمه الله تعالى، وصاحب ترجمة هذا الكتاب المربي حضرة المرحوم الحبيب أحمد بن محمد بن سمين، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم بها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله